Prophet Cyclone Ann. Madam Speaker, this country actually has been hit by Cyclone Chakwera. Chakwera is the cyclone himself. Inu nonse amalawi mulibe vuto. Vuto lili ndife amene tili mboma. Ngati pali anthu oti akonze sinu. Anthu oti akonze ndife. Chimanga chakuja chakwala chilichonse chakwala ndingani. Are you aware that a bag of fertilizer is currently selling at 105,000, which is far higher than the 4,495 price you promised Malawians during campaign? I'm aware that a bag of fertilizer is over 105,000. Boma silomwe. RMCB. Boma silomwe. Boma titasanga pa September chaka cha mawa. Can you say that again? Boma si. Tiyike njira zimene zikhozoma tipatsa ndalama zakunja. Njira zake ndi zotani? Mukamapita kumsika wakunja mupite nzinthu zanu zogulitsa. Ngati Malawi mungagulitsa chani? Tende kugulitsa nyanja yathu. Tende kugulitsa mapiri athu tourism. Tende kugulitsa miyala yathu mining. Mafuna ndauza chikangawa. Ngakhale mukuti manga. Ngakhale mukuti pa. Chimene ife tikufuna. Tikufuna mafuta pa filling station. Chimene ife tikufuna. Tikufuna chimanga kwa Duloki. Chimene Malawi akufuna. Akufuna fertilizer ochipa. Malawi akufuna makwala kuzipatala. Where the president is coming from, people are also suffering. Nakuti mbebe moto umene ukumveka kunjako kunonso kunyumba ya chifumu kuno ukufika ni nawo. If we ask you the same question, are you the one? You should be able to just show and not explain. You know, I've always said when somebody says that they have done something and they have to spend 1 hour explaining what they have done, then they have done nothing. Zinthu zakwera kwambiri. Zinthu zakwera ndi Chakwera.